Sous une lumière affranchie, la nuit distribue ses couleurs. La lune chante dans nos songes. Noir sur blanc, carte sur table, rubis sur l'ongle. Toujours à perte de lumière. Sur un signe de tête, sous le bec de l'aimant, le temps se lève en tremblotant. Du regard, je suis le mouvement du ciel en train de naître par les branches éclairées. Joue contre joue, dorment encore, et la source, et le vent. Toujours à portée de chemin, le souffle liquide du matin passe. Une pierre posée, comme une lampe éteinte, sur un tronc foudroyé, interroge le vol interrompu d'un merle brun. À quoi donc servirait de venir jusque-là, si c'était pour ne pas y être? Et le silence qui le suit transforme en bruit d'eau son cri qui ne manque pas d'air. Il y a là une cabane où sa voix se repose. Dans mon regard d'homme attablé. Fruits colorés, cueillis aux branches nues des arbres morts, les mots pendent au mur. Dans un panier ou dans un nid? Au jeu de réussite, je tire la carte de visite du ciel et je m'absente de mon rêve. J'ai carte blanche. Il n'y a rien sur quoi la porte de toile ne s'ouvre. Et ce rien, nul fantôme n'y choisit ma place. Où l'on dort sans les mains, on se réveille sans filet, toujours en creux. Là où le lit est la maison de l'autre. Non, nul fantôme ne choisit à ma place ni le séjour, ni l'ombre. Au petit jour, dans les sous-bois, c'est la décrue de l'ombre. Alors les mains, libres et seules, recrutent et l'herbe et la fleur. Je reprends peau, et mon visage sort du feu noir de la nuit. Saint sorcier sans pouvoir et sans lien, qui remonte en fredonnant les marches édentées du rire. C'est de plein pied la promenade, et de plein champ la songerie. Ma solitude en plein soleil levant. Il semble que durant le sommeil du fou, toutes les cages se soient ouvertes. Un passereau, aux couleurs de feu matinal, goûte l'épide vert liquide de la moindre brindille. Il vole jusqu'à la table où il fait courir un chemin d'ombre en miettes parmi les cartes. Les chiffres y dorment sur le dos, les figures écrasées se cachent dans le bois, et l'oiseau y retourne, sans aucun destin. Semblable à celui qui attire la lumière couchée ventre à terre, un chien, étourdi, me suit, loin devant. Le livre que je voudrais lire est celui que j'écris en marchant. C'est une partition d'empreintes mêlées et de signes dénués qui descendent en courant jusqu'à l'eau. Puis la rivière s'ébroue dans l'air gris-perle avec des canards dans le rire. L'aube, au sol, a filé son dernier nuage. Dieu lui-même ne sait plus qui je suis.
On dirait qu'il me cherche dans la main de l'outil ou sur l'épaule du sac, quand chacun sème pour chacun, mais quand nul ne cueille pour soi-même. Œuvrant gaiement à vivre, le chien d'un immortel, le chef de Dieu, me trouvent en mocassin sur le sentier d'amour, au débeauté, flânant en contrebas d'un chemin de survie. Sur cette vie, sans invocation, de nulle part vacante, d'un clin d'œil bleu s'ouvre le ciel, sur cette voie sans vocation. L'automne, en mes nerfs, déjà fait silence. Mais ce silence n'oblige rien à taire. C'est une marche foulant le raisin de mes mots, d'où monte un alcool sans parole. L'automne n'est pas loin, des pommes vertes, malgré les jasmins et les guêpes saoules gainées de velours aux flancs dévorés des pêches. L'automne, enfin, tout entier endormi dans cette seule feuille morte, qui fait comme un soleil doux parmi les herbes vives. Soleil pastel au bout des doigts, soleil en creux dans la lumière en crue, qui me pousse, mi-feuille, mi-morte, jusqu'à la rivière. On porte là, parfois, un mot ou l'autre, à chaque main, pour le remplir d'un autre mot. Sur la rive, on fait signe. En face, quelqu'un fait sens. Et chacun s'en retourne à demeure, les mains pleines de monde, célébrer l'inconnu. Un papillon boiteux descend l'azur à reculons. Sa barbe éparse est toute bleue. Ses ailes trouées qui sont recouvertes d'un châle de satin rouge respirent encore au bord du vide, où bat le cœur des fleurs. D'un filet d'eau s'échappe sans arrêt l'ange reclus dont on a taillé le regard dans la pierre. Ainsi, à chaque fois que je me penche au-dessus du ruisseau, c'est un nouveau visage qui me sourit, celui d'un être qui nage et vole quand je marche, et qui d'un filet d'eau rouge s'échappe, aussi bavard que l'encre. Je parle la langue des arbres aux fruits mûrs, la langue d'une seule saison, mais qui revient souvent. Ma langue fourche dans les foins. Alors je me tais, et le peu de reste de temps, je n'entends que la lourde langue de bois de drôles d'oiseaux d'épouvante qui se marrent au-dessus des étangs de leurs sales reflets sinistres. Alors, je me tais un peu pour prier l'autre monde de se taire. À cloche-pied, pareil à un poisson vertical, je franchis la rivière basse. À ce jeu, l'air à l'air constitué de phylactères vides que je dois éviter, l'air de rien, et la mine assortie. Sur l'eau, je déambule, et mon image plonge dans mes nerfs, pareil à un serpent servile. N'est-ce pas Dieu qui ne tourne pas vraiment rond tout autour de moi, comme un chien trop court court après sa queue? Non pas. Brise l'effroi qui glace tes yeux, sèche tes larmes de noyer, sèche tes alarmes, mon trop vieux pour ça, l'inquiétude, et danse avec tes 3 poules mouillées. La fausse trinité de ton identité, de ta pérennité, ton intranquillité, danse avec elle, au beau milieu du gué, même si tu n'as plus pied, danse avec elle, au gué, tes 3 poules mouillées. Toute traversée du matin est un adieu à la tristesse, toute ombre bue. Toute ombre bue, je nage encore dans la lumière de midi et les scintillations du feuillage liquide d'une eau dormante sous un saule
rêveur. Blessé à mort, au cours d'une sieste sauvage d'automne précoce, un vieil ami perdu renaît debout au loin, entre la rive et le frisson, entre son salut et ma main, entre nos mains et nos adieux. Nos souvenirs d'anciens trappeurs jouent aux Indiens qui trempent dans leur sang la pointe de leurs flèches et les décochent sur nos spectres remplis de larmes de cow-boy. Nous rions pour un rien de la mort.